Omo se nungnai, o rang gana rok hwnkhe 3, 5, 6 maso ekbar. Oh my God. Mani cha khele. Nwng box ta. Hi guys, hinkhe tabuk khe mondiro thana nai tongo, buk kisa rinai, mum dukati kisa songnai mwtaio, tamni hinkhe ani Facebook ni first payment mankha, hinkhe kisa man phano, kisa le mwtai first payment bwla, hinkhe aboni bagwi kisa mwtaino goinani hinwi tabuk mondiro thana nai tongo bazaro, hinkhe bazaro no mondir, hinkhe oro no thangwi kisa mwtaino thank you hinai, hinkhe norok nai tongdi ang busuk rang mankha Facebook ni, norokno joto share khainai do, nai tongdi, hinkhe tabuk khe ready wng paijak eko. Eko, gari thapinai. Tabuk hinkhe lama o himwi thanglai tongo, eko chwng khoroktham bai hinkhe ukulok ukulok phai tongo, chwng khe swkang swkang phailaikha. Asta ramsukha naigadi horo thumya, muktwrwi sajwkni bagwi muktwrwi phaiya, aboni bagwi ahai wngkha sorirok. Hinkhe tabuk khe thangwi tongo, phunuknai norokno joto, norok nai tongdi, tabuk waisa no thangwi sogwi phunuk sina. Tabuk hinkhe wngkha waisa no rang tisama jaga phai sok paikha, hinkhe tabuk hinkhe bank o habliya, bank o hinkhe borok bir pura, hinkhe oro no rang wngkha Aadhaar bai tisama jaga o hapkha, hinkhe bono ang transfer khai rwui ang naisingni ta, hinkhe amtwi hinwi chongwi phaikha, hinkhe borok bo tongo, hinkhe borok naipaikha hinkhe chwng nana ani bwsa khe naigadi onek khusi, bazar o ma phaikhe no khusi wng tongo. Hinkhe ang busuk rang man joto phunuknai norok nai tongdi. Hinkhe eko rang tabuk eko wngwi tongo, hinkhe o bai eko video khai tongo ano. Hinkhe nai tongdi busuk rang man tabuk no mannai. Eko tabuk hinkhe rang mankha naidi, hinkhe busuk mankha norokno hisab khai naidi, hinkhe tai eko tabuk hinkhe mwtai kisa thanai rang manmani first payment manma bai hinwi eko misti rok paina kha buk rwna bagwi, buk rwui rang rok rwui khulumui er pore khe no thanai. Tini hinkhe party wngnai norok nai tongdi, first payment manma bai party khlai lainai, hinkhe oro hinkhe buk rwna bagwi prosad pai tongo, hinkhe eko phaisok paikha mondiro. Hinkhe o mondiro ang sama tongo first payment jesa jaga ni phano, YouTube ni phano, Facebook ni phano mankha, hinkhe ang nini oro phainai gonai hinwi sajak, hinkhe ba phailaikha tai eko mankha, hinkhe no matro no mankha, matro no phaikha ang, kom phano manthung kwbang phano manthung ang phaikha ta first payment ni bagwi, first payment manma bagwi, hinkhe eko mondir oro Shiv Durga, Ma Kali tongo, Shiv tongo, hinkhe bini oro buk rwnai hinwi sajak, hinkhe ba ang ma phaikha ta, hinkhe waisa no rang mankhe matro no phaikha, kongrai manwi pura naigadi chehera rok tamo wngjak. Hinkhe mwtai khulum tabuk khe buk rwi tongo, pujari sano rwkha prosad rok, hinkhe bo wngwi tongo. Hinkhe tabuk bono wngkha oro dokhina bo rwnai ang, rwna hinwi wngkha yachakjak, hinkhe tabuk rwnani, hinkhe buk rwui paikha hinkhe party wngnai, hinkhe swkang mani dorson khaibaikha hinkhe er pore party wngnai, tai eko misti rok paitwi buk rwo chwng. Hinkhe abo kisa norokno kisa share khaina bagwi clip narwkha, mani bisna rok tongo naidi. Chikon tiya khai tangjak, hinkhe obono nai tongdi, tini ni vlog busuk jora twi thang. Tok. Tokdi. Tabuk hinkhe buk rok rwi paibaikha, hinkhe tabuk hinkhe kisa achugwi nai tongkha, photo rok kisa click khailai gana hinwi nai tonglaikha, tei hinkhe eko man o bwskango achugwi tongkha. Ani bwsano kaisa photo bui nukha, photo rok bui bulaiwi thanglai sinai. Tabuk khe chwng rwbaikha khe bui puja rok, mwtai rok khulumwi prosad rok chaphaio. Tabuk hinkhe buk rwbai thanglai sinai, tabuk eko thanglaikha. Chwng joto rwlai ani. Sido. Omo hai musumi no. Hinkhe ani bwsai bo phaikha eko, tabuk se phai sokphai sanjao se pura khakchangmani phaimani ek mas pore phai sokphaikha. Tei bupha, bwsajwk buphano nukmani khusi wngkha, party khaina bagwi ani bwsai phaikha tini no last, mane bosor phaimani last day ni bagwi phaikha nogo. क्या क्या लेके आया? Omoyo, tamo bwkha basuk tolok. Khe pokora, pokora. Nwng twi to kisa kagoj potro ang di koi manjano. Nwng khe nai. Khe na khe ya. Khaidi khaidi khe. Ina bo bahai. Tamo khe khaidi. Tamo khe to kaham kok si. 5 bosor kosto khe, 6 bosor, 5 bosor, 7 bosor, 10 bosor no. 10 bosor ko ko boyos. 10 bosor, 15 bosor khe. Ang sakhe si no yang chuwa kalan nai khai. Ang pas phekla kong, teman. Tari. Chuwa kalan jatin khe ang. Tong teng ang chuwa kalan musung chuka. Mana ang tam theman. Ang wansukmani. Ang dadu to sore khe da. Bo to bini jibono. Bo ordek jibon nungnai ta. Ani bo khai ordek jibon bisi nungkhi ka. Nwng bo ordek jibon tak nungkhaya, nwng lai bongni salai double nungkha hindi. He, ano to ada jibon chuwak nungkha, ada jibon mane drink khaikha joto kisu nungkha ta, ada jibon tei kunu nungya ta. Ordek ordek jibon. Thwiyasak. Thwiyasak nung nungya, kaisa nungnai. Kaisa no request tongnai. Ses. Red Label. Obo nungkha ga arjar nini gorib gar nini tawa gorib chai painai. Abo rang tongbo si nungnai, o rang gana rong thangkha 3, 5, 6 maso ekbar. Oh mayo. Nung asuk nungnai, nung bai, nung bai sa nungnai. Oh mayo. Nung bai sa nungnai. Ta nung sani bondhu khe khalan tibi kai. Da da. Ang daily call khaina, ang kok saka, ang kok no bisas khe di. Ani khikon nung thokayo kintu kok. Ang kok no bisas khe maya, ano nung bisas khe ang le ang joli nai kintu bisas khe. Joli nung na. Ang hin joli no tongya, mane soti kok sakai ang thang no soti kok joto sa. Joto sanai, mane tam khe tong, tam khe tongya joto sabai no nang. Ang to nang dana kok salai ta, agi khe agi jemon soti kok sanai hai. Nung lai daily dana kok sa ta ba. Pochi sapai khe no. Pochi sapai khe. Pochi sapai khe tai dana kok saliya. Ang te saya. Dana kok bo saya. Kubui da sare. Kubui. Dana kok bo saya. Ang bapre kok bo saya. Te chuwak arak bo nungliya. Omo to nungya nungya. Omo to nungya. Bui nung bui ano dui log song kai. Ano no phone kok sai khnai nung kok tongnai. Ang sa ta ang bihi ano kuru ang to nung nungya. Ba bihi kuti unne sana ne. Kar khain saya da. Bokhorok somoi tangjak saya na. Bekhnai bli. Nung swmai tang phano se nung khang gai ses. Nungya. Kok kok sai. Ang nono hamjago, I love you. I love you too. Nung khanai muri tu phana. Khanai abo. Khana khana thang sai bino. Bo thangna. Tamo kandra khorok jak thwisa khana. Bosona kayong ai. Hah? Ni do yak siapa. Ya. O ta thapa masok kai sana. Thapa suni ke? Hah? Pura sukoya thap gas wala pura horkom. Ni thapa suni. Ang sai tongya. Ang suni beli. Kung kok mani cha khele. Nung box tamo ya. Nung kok mani cha khele. Di bawa sama tuh. Lihat mana lihat. Thang ang thang dino. Thang ais thang liya bi dino. Kata ang thang khlugo. Bok sai rwkha thapa o, gai tam gai karai kotor mui bo kwbang, hwnkhe doi mungala gas o hwnkhe, aboni bagwi thapa o bok sai rwkha ta. Gai ani tongmani gani koroi tongo oro se thapa gana o, hwnkhe chupcha khe naisigwi tongo, kirima hai hai wng tong ta. Song song da kong kha hinda. Ai nung khana. Nung kong kong song kai. Alu khui khang tabo. Ha? Alu khui khang. Moti rani wai. Bahai jang. Mana moti rani khui khang. Deh, kong khang nang ya. Ito. Sa kabrok bai se. Hey.